Hello, hello, sopite ho, nabonchauvin avelin nikho pha kahin bol kit e. Ni, jingkah pha, sun pha, nilhah pha, jan pha na, tuni nikho hi thumbnail namu diu ahin na, jongle avelin hin thah sei kit ning ting, themkhat detail diuvin hin sei leng na. Amasa, Saikul Kuki, Saikul Idol, Saikul Idol na. Chen umna hi 2022 gal masang chan ahin, 2022 November a um ahin. Tukum a hi 22, 23, 24, 25. Kum ni jouva na, kum ni jouva hung um kit ahin tu chunga hi. Hichu themkhat a details, date ijat le kipan ding ham, ahilouleh price ijat ham, chule koi koi chu pang thei ham ti chu neo neo themkhat kahin sei nom in. Hichu la, screen a lim kahin tahdoh ahin, chule lai themkhat kin kahin sei ding ahin na. Saikul Idol, Saikul Idol 2025. The second Saikul Idol Songpehjang. Songpehjang kiti na hi, kiti lona hi ipi ham itile, Songpehjang a mun a hi um jin, Saikul kiti vanga Saikul, Saikul public ground hilouleh, Saikul community hall dinga um hipon, Saikul komchat Songpehjang, lai khu masang nabol uvin, first Saikul Idol nabol nau Songpehjang mama hin, tu chunga hi Songpehjang mama hi kit dingin. Songpehjang helou ho dinga chu, aksei le, tua relief camp, relief camp Saikul a hung hon, nahet diu ahin, relief camp umna mun khu ahin. Hiche mun a khu tu chunga hi ani vei channa Saikul Idol um kit ding ahin, hichun koi hile ajao nom chan, athanom chan, thanom chan, ajao nom chan hijongle a rules aumin, koi chu pang thei a, koi chu pang thei lou ham ti chu neokhat in vekhom u hite o. The second Saikul Idol Songpehjang, masapen in aim and object, hiche pen hi ana hoi ana simkhom u hite o. Point number 1 a chu ahile, Northern Kuki mite jaila oi lama ikhantou sah ding. Hiche hi aim and object ahi na. Second a chu ahile music a kon Kukite kilungto sah ding. Athumna chu ahile music a kon Kukite literature khantou sah ding. Alina chu ahile Saikul Idol a kon Kukite traditional music and song revive ding ti ahi na. Chule het dia poimo ana sei kit u hitin, hiche hi ajao nom, athanom ho dinga chu hiche hi, hiche hi nahet lou poimo ahi na. Hiche neokhat hiche tua kasei, kasimna kah, kaseina kah hi Pathen in ngai uvin lang athanom chan in o. Het dia poimo chu ahile number 1 a chu Northern Kukiland mi hi ding. Tuilang area, DM Road, Saikul, Ukhrul. Na, Langlhang CC. Ngasei dinga chu Kangpokpi area. Kanggui area na. Kangpokpi kati lele, ni hina khat achin na. Jongle Kanggui area, Kanggui district langa chu hup CC hin tina hi jingin. Number 2 na chu ahile album le official album bol khalou ding, bol khalou lai hi ding. Asei dinga chu music recording ahilouleh visual album, chule official album kiti ho hi khat jong sem khalou ding, bol khalou ding. Chule la recording khat jong bol khalou lai ding ti ahi na. Hichun koitabang athanom, ajaonom, alunglutna nei um a le, fresher ti ding in na, athingsat, tlai kisei banga chu official video hihen, chule la recording hihen, imacha bol lou, akipan thah til ho ding ahi tina hi jing in na. Number 3 na chu ahile first round, as kamit. First round, athipna pen, athipna pen dei api kamu thei, blur ta chu si kisial le na. Athipna pen deitah pen hiding. top 40 kilheng ding, 15. Ache nikho, ache hi phat seh lou hi poi na. Kai lai hi vang kahepoi, every Saturday lai hi hung um mai thei hin na. 15/11/2025, November 15. Lai hi kipan ding hin. November 15 la kipan ding hiche nikho hi, ajo kasei bang first round hi ding hin, athipna pen, adei tah, adei, ipi ham, kamu te, adei, deisah pen hi ding. Top 40 kilheng ding ahi. First round a hi top 40 kilheng ding hin. Chule second round a chule, fusion hi ding, modern, traditional, mix top 30 kilheng ding. 29, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 29/11/2025. Short gap, short atah min na. Chule third round a chu English or Hindi hi ding, top 20 kilheng ding. 29/11. Akibong e chi. Nikho khat na bol dan ahi. Chule fourth round a chu Kuki Idol lapi top 10 kilheng ding. Date 6/12, December ahitai na. Date 6/12/25. Five round a chule Saikul Idol lapi top five kilheng ding. Saikul Idol top lapi top five kilheng ding. 13/12 Christmas kol lang hitai na. Okay, abana chule, akipatna ding hi 15 November kipan ding. 15 November kipan ding, 13 December. 13 December le kilheng kichai dan hin na. Aumna ding, 20, 15, 22, 29 November, 6 to 13 na. Registration form hi rupees 500 registration kibol ngai na, chu kimu jao jao thei hipon. Hichun registration kibol ding, chu aman ijat ham tile 500 hi ding. Available at, chi Saikul lhang lang ho dinga chu, Pramod Bookstore Saikul na, ama chi Model Gate lutna kom chan a khu, ama bookstore a khu kilah thei u hin. As blur in teng kamu thei lou chu. Kisen le le pha na hi. Okay, tuin price sei tau te ong. Price ahile. First prize chu le rupees 1,50,000. Kasei khel lou, kasei khel lou le. Adang a prize hi jat jat um hi kahe kha nai poi na. Hichun i khantou nau khat jong hi in chule. Henge sum le pai jong chu thupi nai hi jong le. I thip nau chu thipna, kitetna hilou le. Chihna kitetna hi na. Hichu question round um ji a chu. Banga chu, mun dang a vang hi prize tabanga tam hi kamu kha lou in tu chung hi patna pen kahet na hi na. Kon khat ka la la vel a sports tournament ho sanga tam ahi tai na. Hichun, Northern Kukiland, Kanggui District, ana hop sisi, chi tu chunga hi kitetna um ding hin. First prize 1,50,000 hin, chule second prize le 1 lakh hi ding hin. Third prize 50,000 hi ding hin, chule, top four le top five chu rupees 10,000, 10,000 hi ding hin na. Nga kisei le, tournament, jo kasei banga tournament kon khat sanga hi prize hoi mama jing hin na. Hichun, prize song chu hina na hi jong le, lasa lang, ahilou le music lang, lunglutna nei jousen tu chunga hi chance na la thei u hin na. Hichun, kei jong hi lasa mi, lasa lunglut mi, ana ki, ahilou le, lasa thim mi ana kihi le chun, kapan teitei ding hin na, hijong le, upai kinei lou. Mi lasa, mi la kitetna chu vet mai ding hin na. Ipi hile, traditional music kitetna. Traditional music kitetna hi pasal a hi Gosem. Gosem, rupees 10,000. Kamu thei ta hi be che. Gosem, pasal a hi, Gosem a hi rupees 10,000 hin, chule Pengkul. Pengkul a hi rupees 10,000 mama hin. Chule numei a hi Hlimlhei, Hlimlhei na. Ka kaidan ji di nam khe poi na, Hlimlhei rupees 10,000 ma ding hi prize ho hin na. Abon a hi pasal a Gosem hi in, Pengkul hi in, chule numei a Hlimlhei Mut ti ding hi in na, abon a hi 10,000 chi hi in. Hichun masa 2022 a ka het khel first, second le third vang chu ka het tapon, first vang chu Thangkhanlin. Neh soh kei diu hin Thangkhanlin. A screen a kan tahdoh nge hin Thangkhanlin, Facebook hen lang, YouTube hen lang, Instagram hen lang, a phun sepai het pau na. Thangkhanlin. Thangkhanlin ama na, ana la in, chun chu a lang chomkhat, a la na lang chomkhat in ngai diu hin na, live screen a neo kan tahdoh ding hin 30 second tabang le minute khat tabang na. Chun aman thi chunga chun ana la ahin, atamjo in het nailou mai thei hin, ama khu lasa them tah ahilou le talented tah ahin na. Hichun ama 2022 chunga chu ama ana la ahin, tu chunga hi koi ding ham ti chu i hung kitep lhah teng le in het diu hin na. Masa vang chu prize a ham kan het tapoi na. Achaina lha bou kana pang in, chun chu ka pang lhung kit hin. Chu khu kinai hi vang a chu jan gei phat na chu kimut soh ta pat a kan kile hei tan na. Thangkhanlin in ana la in tu chunga hi koi ding ham vang khe poi in. Ka sei banga chu prize ho hi langkhat a i gel le athupi tho nan hijongle prize sanga chu Pathen vahchoi ding, Pathen vahchoi la sah ding, chule Pathen vahchoi la sah na bana chu kitetna jong, thip kitetna jong hin na, o ngai kitetna, ahilou le lungthim hat kitetna chu question round um hi jin na. Hichun koi tabang a thanom a lunglutna nei um a le, tu chung 15 November le kipan ding hi in, an chon bon in kan sei soh ta in. Saikul Idol 2025 hi 15 November le kipan ding hi in, December lang le kichai ding hi ta in na. Hichun koi tabang a thanom a lunglut a um a le, hicha hi a thanom a lunglutna nei um a le, henge khat ang chu registration ang chu na kibol nom uva le, kei jong nin contact thei u, kei a kona ang, kei through a kona ang chu i bol thei u hin na. A thanom chan, a pang nom chan jousen hung jao soh, mun dang vang chu khe poi in, Kanggui district in a huop sese pan i lah khom thei u ahi ti chu kan sei nom in, ajeh chu eiho nam sunga hung hi talented tah, la sah langa jong them tah tah, a kihelou dimset um in na. Hichun tu chunga hi, adeh a Kanggui district in a huop sese, koi chu la sah na them a, a kihedoh lou lai ho jong na hung kihe thei hi in hichun. A thanom jousen pan lau tin, chule a ven jong hung jing u tin na, a nom a nom ji hi in, hichun the second Saikul Idol Songpehjang ti hi pan hung la khom cheh dingin, chule o ngai kitetna in hung pang soh kei, chule Pathen vahchoi kitetna in hung pang soh kei u te ti chu seimo sasa jong leng tepna kahin nei hi na. Chun seikhel seival um a le, ana kingaidam mai u te o.